السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mari musilamaxu korendama, daxa kuɲi ti silamaxun kuɲinden ŋa xadi. Kuɲinden dangiyen palle, wujune wuro a do wuru bane masalanŋa. O na de men masalanŋundi ti tunkanpon nan caraxunŋa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. O duguten palle nan joppe ti tunka bannan toxon ŋa. Na tiga ti tigayen po dumanten ŋa, bawri tunka dumante ɲani. Tunka kebe sennen ŋa ni bakka na xasinta hinun cuko humanten di. O na mura maxa ganna toxo siri konŋe jidini xeyfare Muhammadu dangani, maxan kutu sire na kisi na jomo ɲaŋa danga a di kapalle mundi kore do sere suga yaxadiya. Yaxa moxo sirey ni kat filla ɲarande beri katti musunden kota. Awa, wujine wuro ndo wuru bane. O ti Saharazadu a di xoxone Sahara Yaru, Duniya Zad, a di kina Sahara Yaru. Gira masalan kurumban joppa. A ti a ri masalan ponundi waxati dangintondi nanti banna yogo ɲi nonŋa tunkanda honne xali heyi. Jagundana ɲani, a ga ɲi debe kebe, debe ke toxoni nanti Xarsana. Xarsana debe a bakkana ɲayi xa igo ke me toxoni nanti Majid. Majidi ke, alhamdulillahi, naburu ɲugonu xali hante ɲeyi, naburu ku i haqqen gebenni. Komun gabenu ɲamaxa, yugo ke aw yilli kiɲe ma tandume sineyi, kengeni Majdiya. Tunkamma warjexe ɲaŋa danga lemme karanŋa. Tandumen cinen dangiyen palle, ari warjexe lemmey. Lemme ke ɲa leɲugo ɲayi. Lemme ke ɲa leɲugo ɲayi. A da leɲugo ke, a da toxora nanti Aliyu. Aliyu a da sorogo sorogondi moxo sirete. Xo kebe murunten ga sara sumaxa, tunkan ŋa na an ŋorjaxa lemme, an na lemme ke, an na toxore sire ɲaŋa danga, na toxo sire kine. Toxo ke wure hiti bane nanti toxonu kubenu xomoy mega kono nanti kitabun toxonu. Toxo su wuru bure ganta toxo suwa. A xilliti ken toxo ayi, a ga katta kudangana a ga tuyini tey. Bakka sorondo menaxa. Toxo siren kinen palleyi a da sorogo sorogonne moxo sire. Aywa, ma wucce garini kiɲe. Lemine ke te Alla honnan ciraxunŋa, a ri kiɲe yugun cigiranŋa ayi a bellehe. O ga tini a ɲa yaxan bane, yaxan ban xore. Leminen kiɲe halle kenŋa, kengeni Aliyu wa Majidore megeni. Habe ke xoraxu di kiɲe yi wa jangiro nda a kitaxa. Jangiro ke, a ke ɲimme gara jaate laga moxo be. Xo a ga ɲaana soro yogonu wa, jangiro ŋa na laga. Aywa, sakketi wuyin kiɲe degere yogoyi, wa jangiro yogonu a no ŋa ni an ke ɲimme wa jikki na simma nanti peut-être a ra wa ɲini ke jangiro an tiri nan toxo. Xa a wure heti nan tandan kalle ɲa tu de. Yo, o na dangiro digamen ŋa. Aywa, biranbe yugo ke soxola nga xota kamma, ken ŋa ni Majdiya. A di renme ke xiri, ken ŋa ni Aliyu wa. Aliyu geri, a ti Aliyu danŋa, i ga jangiro kebe di Allahu ni hinun ŋa. Xa ra wa ɲaana jangiro ke i ga nta bakke di. Xa Allahu ni hinun ŋa. I ya wosini lemme ke dangani ti wosindigamu yogonu wa. Lemme ke ni duroxoto a ni wosiyun tirinka. Bawri sere su ga di tunka ŋa na ŋorjaxa lemme. An ga mulla lemme ke na ɲa sere. Yugo a ga na ɲa an ga mulla ɲa yugoyi, yaxare a ga na ɲa an ga mulla ɲa yaxare. A ni ri mentu, li mentu yen palle, a ga n xawa gollini li me ke di moxo be yi, a na ken xatu. Katta kudaŋani, a na jomu kita. Aywa, a ti renmen dangani, ŋa wosinan dangani, ken ŋa ni Aliya. Lemmen ta dangani, a ti baba. An na mulla na ŋosin dangani ti meniya. Na noxodun xulla xo digame kini a gi kilen toxo de. A ti baba, an na mulla na ŋosin dangani ti meniya. Baba. Alla ganna wido saha kinni saranu kuwa ay gumanda yaxarinma. Kube no xa ga fati, o na ti tunkangan pinneni ya xo moxo be, i ga da i renmun corogo tugunna hundi, i ga hinni ya ti hinne moxo kebe, Alla gan pinneni ya. A ti lemme, a ti ŋa wosinan dangani, an na wosiye ke terinka. Lemme a ti maxa soroncu, aywa, ɲame du dangani kapalle mayi, an nan kilen toxo do kinda. Maxa serencu ɲa du dangani kapalle mayi. An nan kilen toxo xadi lemme. Hoho. A ga ɲaana sababu wa yi. A ga mantoran do jigiran kutiye ɲa kiɲenan ŋa. An na lato bakka ken ŋa. A ti lemme, an na du latondi bakka, hoho su ko homante, a ga mantora ɲa kinan ŋa ma jigiran kutiye. Taxallen buru ndo tarallen buru, an na lato bakka kun xayi. A ti bawri tarallen bure ma taxallen bure, a ta masayilan ŋa xo, sere be ga na tunxanŋe ɲa du dangani taxaray, taxuray, tunxanŋe. A tanke nga no ɲa yi haqqati su. Imma, imben nan bi, ma ken ga he tire ke a soxolan na kiɲan ŋa. A ti bawri suganan da ko i digamen noxondi. A ti an na tu nanti an ga waxati kebe di seren ta gabanon ŋa kebe an ga xanunu hinu nga n xawa ɲaana moxo be. Ken cere ma gobo. A ti a wa kono xadi nanti menjanŋe xantano ŋa ni. Menjanŋe xantano ŋa ni menjanŋe kebe a ga n gaba an ga xanuyen ga n da naxa an coxunten ga i hinun di. A xa ga hinun bagandini ti yaxen ŋa a ti kun menjanŋu xa ma gobo. Izan an nan kilen toxo de di maxa serencu ɲa kappalle muwa. Bawri waxatini ku benu di an ga dingira ke de yi. Sere ga ntano ŋa na ga n gaba an ga n xawa saxe yi. An ga ɲaana duda menjanŋe xanayi. Jambe ga nta gollundi, ken ga na ɲi a ga ma gobo waxati ke be yi, an nan bire, an bane, ay an na an kara ke sembenni, an na sigita an kara ke, an ga n xawa kebe deberini, an na ken deberi, an ga nta xawa kebe deberini, an na maxa ken deberi. An na maxa kiɲe jambanto kuro, eywa, dumpillanu kuwa. Ken nan pesanda ŋa ni, an nan bire an bane, ken nan pesanda an na kuɲa duda ŋa ni kappalle muwa. Parce que an ga na kuɲa duda ŋa ni kappalle muwa, an ken coxunte ke wiya, an jo ke di, i soyini katta ŋa, i wa diganciren kono. Xa an ga nan palle koyita, an ga nan palle koyita, i kuɲa soro kuwani xadi i ga n kamma. Bawri i mi i me dutu. I ga na ɲi gi dutu i nta n ke maxance hene. I ga na ɲi gi dutu i nta n jambana. I ga na ɲi gi dutu i nta n jambana. Wa i ga na i dutu xadi i nta gare konanda. Yoxa an ga ri tu nanti kun coro suru ku ma gobo. An ga na ɲa an ga nti kamanu tu soro buru ku maxa serencu ɲa duda kappalle may, an na ɲa duda an bane. Ken nan pese ŋuntan dangani. A ti lemme sugana nda ke ku i digamen noxon di. A ti lemme nda ŋongo de, nda digamen konan dangani. An nan kilen toxo di. Noxo don kulla ku digame yani. Wanda ŋongo nci me maxa a fahami xa a ga wesene. Lemmen ti baba. A ti baba nda ŋongo nden mugu nda an noxo don kulla kun digamen mugu. Wa Alla ga na xanu xadi, min gerin kat filla ɲarande bere an gara muri maxa moxo be. A ti baba ke ŋa na dangi, an pajun na meni tana xayi, ma meni gongonde digame tana na maxa nga koninda. Majidu tiremme Ali danga, a ti Ali nga kebe konanda nga nan coxu ken kamma. A tanna du roxoto an ga golli siren bane a deberini an ga na ketada. Wa golli sire ke xa an ga na joppa xa maxa lampu. Dume golli sire ɲange ɲa kamma. Gelli soroku kapalle maxunga an ga na ɲi soroku golli ɲalle maxunu ti golli ɲalle maxu suwa. An kenna a ho sire ɲa deberi. An na dumu na hati dudoxote ɲayi fisirentaxun kamma. An ga na golli sere a maxa, an ken na golli moxo sire. Gelle a sere xa ga na golla maxa, an na golli ɲalle maxunu moxo sire. An ga na yexi, yoxu lemmaxu keri, an na yaxe ke golli ɲalle maxu moxo sire. An ga na lemme kita, lemme ke an na golli ɲemma lemmaxu soro moxo sire. An ga na ɲa taxa lemmu sere da. Kanun noxo ɲani ba, golliran noxo ɲani ba, tenun noxo ɲani ba, xa ga gingene. An kenne i kamannu golle ɲalle maxu ti a moxo sire ɲeyi. An na dumu na hati an dudoxotiyen ŋa. A ti bawri, a ma gobo waxatin cudi sere an pajunga kebe nanti an ga ken kitana. A tawa gilli suganan digamen po sire yogoyi. Sugana ke ga kono nanti waxatin cu heti, wa dingiran cu xa suxa heti xa, golli siri ɲaŋana ɲagarini. Ma golli hosire ɲagarini, yo xa waxati kebe, an ke ngere hosiren kita, an na duroxoto, an nan tolongo katti ke ɲeyi. An nan duroxoten deberi nan kilen toxo di, an na du korosi xadi, an ga du lejuru kongini waxati ke gollen da, ayi, an ga n xawa gollen deberini waxati kebe. Duroxoto an na deberi ke ɲeyi, maxa ken golle wara, Na ɲa dura lejuru wa, nanti ta kana xada na ri golle ke deberini, na ɲi Alla wa golle ke deberini. Ali ti habada ti baba a ti n da n digame mugu n da bitu. Aywa. I ga kiɲe ken noxu wa. Xonxon da Sahara yaru daga, ken ga ni tunka ɲogo ke. Axa Sahara zado, a ti xonxonen da i na masalanŋen cigindi, tunkan ga na yille sere kara, i na jangi do masalanŋen kutten ŋa. Wuroro, ille kere. Masalanŋa ti ga kiɲe, i da masalanŋen joppa. Sahara zadu, a da masalanŋen joppa, a ti wuri o giri wara noxo be yi. Majidu getire men da ŋa ni, a ni kilen toxo de hinun ŋa, a da suganan digamen ko, golle ke be, an ga n xawa deberini, ho sire ke be geri kattan ŋa, manga sedo ho sire ke be, an ga n xawa deberini, dudo xoto, an ken na, an ke ti filla ɲiran deberi ken di. Maxa ken golle wara, an ga ɲaana dura ŋa ni lejuru wa, nanti tatana na ri golle ke deberi. Bawri a ma gobo, an ken pay ken tatana ke be duku, manna ken tatana ŋeri. Ma ken ga himme, an ga tatana ken ŋa la, me yalla golle sire ke be an ga ri na deberi, awa an ke ɲini alhala di be, alhala ke be, Alla ga golle ke deberini, ma Alla ga nta deberini. Ma ken ga himme, an ti rini golle sire ke me ŋeri, an ga n xawa deberini. Izan, a ri kattan ŋa, mance de yi waxati hanandi, an xara wa deberini, xa an parati, an bara deberini na wara nanti après, na ra deberi. Après ntan ken kitte di, an ken xalle hitanduwa. Après ke, a ra wa ɲini an ta ken ŋa la. A ra wa ɲini me an na ŋeri xa nta ɲini jomu di. A ra wa ɲini me an na ŋeri après warini, wa a wa ɲini jomu di, xa golle sire ke be an ga n xawa deberini ken golle sire nta xanun ŋa. Izan, an xa ga na ɲa an ga na deberi an da na ha xoren kite di, xa ken na ha kundu an ɲi ma xa ɲa dura ŋa ni sababu wa na du kume. An nan kilen toxo do ken ŋa. Ho sire su, an ga n xawa deberini. An ga buga xalay, gella Alla ga da ŋa ni su, an na ho sire ke deberi, maxa lelandi, nanti na wara katti tatana. Aywa. Lemmen ti habada, a ti baba n da n digamen mugu, a deri maxa, wa Alla ga da xanu, min ga di a bagandi ti yaxe. A ti ken palle ho tana wa no ŋa ba. A ti lemme, a ti ŋa muruna maxa xadi, an na Alla korosi. An na Alla korosi. Katta kuda ŋa ni Alla nan tanga. Ayi, an nan kilen toxo do Alla n xibaren ŋa. An na Alla tu an du da kanani. Nan tu Alla da ŋa kome, na tu nanti Alla kome ɲa nan ken ŋa Alla kamane, Alla kome ɲa nan ken ŋa an ken kamane ɲa ni Alla. Wa Alla ni Alla ye hoho su ko humante, kome ke, hadamaren men ke hajun ga kiɲene hohoyi, a su na ken ŋa Alla maxa. An pacun ga hohoyi, a na ken ŋa Alla maxa. A ken ŋa Alla, a dalli ti duna ke di. Bawri, nan tuwa xulle di, parce que a wa jomu mulla n da ŋa ni. Iblisa da gajaŋen kutu i da naxa, a da gajaŋen déclarer nanti ken i da naxa, i nta n toxonon ŋa, wa i nta lemmun toxonon ŋa, an ken cere ke, wa haran cara non xadi i nti toxonon ŋa, adamaren me suwa geni. Yo, a di da ken moxo su di, Alla hinnan ken cere ke, na xeyfaru liti, katta kuda ŋa ni, i ga an tallande mana, Alla ga du kisini moxo be seytane ke. Xeyfaru ku degen palle, i xay maxanta lemmun ŋa no ŋa. Xaranmoxonu ku wa no ŋa ni, duduxotonto ku wa no ŋa ni. I ga kamani duduxoten deberi, i ga digame ke ɲa moxo sire ke konno da ŋa ni. O ga n xawa kebe deberini, a do ga nta xawa kebe deberini. Xay maxanta lemmu ku, i di duduxoten deberi. Katta kuda ŋa ni, Iblisa di da ken Iblisa xo su moxo su di, o ga walen kitana a kamma moxo be. Idan an ga n xawa kebe deberini, an na ken deberi. An ga nta xawa ke be deberini, an na lato bakka ken ŋa. Bawri an ga na ken deberi, an ga na i xanunini, an na xanu ti Alla. An ga sere yogo ɲini sasa, xanuyen karanŋa. I wa hon xanna. Yo xa gella ga na ɲi ho ke ga xeni ti Alla yi. Bawri Alla xanuye ɲan xawa ɲina maxa hoho su ko humanten kamma. An ga na hoho tana su xanu keta, an paxari ken xanu ti Alla ke. Gella an ga na xanu ti Alla ke, an ga ɲina nta ken parandangini ken po ke xanuyen di. Gella ga na ɲi hari hingana ɲa alhala tana di, Alla wo sanken da jikki. Yo xa an ga sere yogonu ŋalla. Xanu hon karanŋa. I na naburen xanu. I na yugon xanu. I na yaxaren xanu. I na lemmen xanu. Ado, i na ken xanu. Xanuye ke na daga sigi danga moxo yogo di. I na daga ho deberi Alla yi. Kebe Alla ga nta mulla. Do ke xanu ho kundu lungeyen cabunda. Est-ce que kunda xanuye ɲimme hamu ba? An xanini ti Alla yi. A ɲa moxo. An nan xawa xanini ti Alla yi. Bawro Alla xanuye ke a nan kamma. An dangani hoho su kamma hila. Ke ŋa na dangiyani ho tana nonaro kendi. Yo me kam moxo ni ken po tana ke xanuyen ŋa. An ga kebe yimme gan xawa xanuni, wangere ke xanu ho yimme tuti kebe, an ga daga na ke ɲa roxo. Yo xa ma roxo, an da ndo a roxo. Bawra an ga na ɲa an ga ɲimme valeurin tu. An ta ken deberini. Yo, a ti lemme an nan kilen toxo do ken ŋa, an ga na ken deberi Alla wa an korosini. A ti lemme ken dangiyen palle. Hibe ga na an taxen ŋa. An labure. Xalisinu ŋa kendi. Naburu siginto ŋa kendi. Yaxaru ŋa kendi. Lemmu ŋa kendi. Hoho a ga na an xalle. Kone moxo ɲaana i ga kuna an xallen di bawri a mereyen nan ke ɲa maxa xa xaliha ɲani. Idan an na ken xalihe honu ko an ni korosi. Maxa harati di. An xalihe ho ke. Maxa ro loray a ga nta xawa rono lora bedi. Maxa a killi findi fonŋa kebe a segantanda gelli yonkintan poɲageni. Maxa killi findi fonŋa kebe a hanka gantedi. Parce que a ɲaxe ke merna ɲeyi, a lemme ke merna ɲeyi, kunni yonkinta honu ɲeyi. I merna ɲeyi, an dinane dema gollundi, gollu be gan xawa deberini, an na wa koyiniya. Yo maxa golle muri maxa i na deberi golle kebe ga xotoni dangani, gella harangana ken deberi an ni dema. An ni dema. Ma gella ɲimme ga ma demande ke xara wa ɲaana ti, i ga golle ke be yimme be, an na ke ya, an na golle ke me deberi. Ma Alla ga nta ken ŋa, an ni i lalunŋo. An ni i lalunŋo na kadon deberin danga kuyinden kiniya, kuyinde ke be gi lalunŋo no i ga ɲaxalini. Har golle ke tana ga na ɲi no ŋa xadi, haranga ma kori danga i me ga deberini. Ken ni an ga na ho muri maxa kebe a ga hongini dangani. Wa wa ke moxo di xadi, ho mumu ɲa ga na ɲi i merenten ga ŋa, a ɲa xalleni. I sorogo sorogo ni moxo siren ŋa, i ge ndo miniyen karan ŋa, an ga na ɲa mulla an ga kebe xa Alla ga dumu na hanatiya xo i ga kalla an gi kerne an gi yigana, an ga na ɲi kerna ni kerni moxon cirondi. Mexi keri xo daban keri moxo maxa ken deberi. An na soro yogonu ŋeri, ho mumen ŋa i ga na ɲa kerini sasa kundu. Jinte waraxi, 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 waraxi. I na ken ɲa wutu. I na i ho mumullo ken noxondi na keri. Ke, Alla ga na hinun fahame moxo siren kinni o su ko homanten ŋa, ya rabbal alamin. A do kumme tananu. An na buru jura ke min mexa a ga na ɲi xa. Maxa sancan xati kebe na hagante an dangani. A tan na maxa harati di. A ti bawri an ga na farati kundi. Kun ga na ri bonan maxa, an xa hajun parni kiɲe, soroncu serero xa ŋene kebe yi. An ga me ɲa haramulla, kebe kubenu yogonu nan bugo an xibaru yogonu xalayi, an parni an paju muru kuɲa kamannu maxa. Izanan xa ga na ken deberi. Soro ku yogonu haqilanto ga na ɲi ya, i ra wa an golliŋa lemaxunu moxo di a ga n xawa. A ga na ɲi i ga nta kundunŋa, loxo maxantaxu su ga na n kita ɲimme an di ken deberi. An ɲaxe ke ga maxa xa beli me yi, xa na me suturi. An kiina ke ga maxa xa beli me yi, xa na me suturi. A xare munu ku, xa na me raga, xa na me suturi, xa ni wara killen po buren, killen po siren kamma. Xa ni wara killen po siren kamma. I ga na hutuxu, xa na koyi hutuxu, hadamarenmen xoni ya ni ya. I ri ke deberi ken ta xawa ke an xawa deberini. A do kumme tananu, amma ga joppe xoren bane di de gelli tugunnaxundi. Gella ga na ɲi sere be ga na ɲi me an ga ma deberi tugunnaxundi, ken xantan xaw kabana nan tanta deberini xoraxundi. An kati fike la ɲaran deberi maxa harati di. A ti bawri, a wa gilli seren po valerinten ŋa, ho kebe xima ŋa yi seren dangani. Ken ni an kitti tengeri kebe mara, an ɲimme geri kebe mara. Valeur be ga ken ŋa, an ke ɲimme Alla na valeur lono ken ŋa, na ximalle, wa ɲimme xa ɲaana sababu xa da an ga valeur mbakke. Mari muslima ko kore nama, o xaranmoxo noxodun xullu ku, silamaxun koren daxan kamma, kubenu ga kamma nan cehe, a do kubenu ga nta kamma nan cehe, a do soninkara muma ntuwano, a do silame ntuwano ncuko humanto, ke sugu takundu, o na ri a koni na a teŋa katiya. ليس الخلائق كلهم أكفاء، لا يستوي الجهال والعلماء. لا يستوي نبع ترقرق ماؤه يروي الأنام والصخرة صماء. لا يستوي جنات فيها كلما تهوى النفوس إليه والصحراء. دوما يموت الجاهلون بجهلهم والعالمون بعلمهم أحياء. فالعالمون العاملون بعلمهم باقوا ما بقيت هناك سماء. لله طوعا وأوقفوا أبدانهم ولنشر دين الله هم أمناء. فهم مصابيح التي نبصر بها إن داهمتنا ليلة الظلماء. إن داهمتنا ليلة الظلماء. وهم الغياث لنا بكل ململة، إذ للأئمة هم لهم وكلاء. إن لم تكونوا منهم وهم، إن لم تكن منهم، إن لم تكونوا منهم وأولوهم، ولهم أجيبوا أيها العقلاء. فكم استفاد الناس من أنوارهم، كلما كما استغنى بهم فقراء. بل يؤثرون الناس في حاجاتهم، وكأن خلق الله لهم أبناء. كم جاد منهم للفقير بقرصه، وطوى وقد صعبت له أحشاء. أسفي، أسفي، هلا تعود إليه أيام خلت في ظلها نهج الهدى والضياء. أين الملوك مدوا ويمضي عزهم في أثرهم عجلا كذا الأمراء. هذا ثمار العلم والعمل الذي يرضي الإله فإن فيه نماء. والفوز كل الفوز يوم الحشر إذ يأتي والجنات إليه جزاء. قد علموا التوحيد في أسخائهم أبناؤهم فحدوا بحسن وفاء. وكتاب ربي جاءنا من فضلهم وكذاك سنة سيد النجباء. يأتي الرشاد من الكتاب مفصلا وتجيء سنة سيد البلقاء. كي يستقيم الأمر عندنا شعوبنا بكتاب ربي أحكم الحكماء وبسنة الحادي الحبيب محمد خير الورى هو السيد الشفاء. فمن ابتغى من غير هذا نهجه فلقد أضل وضل في البيداء. وصحابة المختار أفضل شاهد كيف ارتقوا بالحزم للعلياء. هم يرتجون من الأليم نواله وأتية الرحمن خير الزاد، وأتية الرحمن خير الزاداء. يا رب سلمنا وسلم ديننا من كل سوء جاء بضراء. يا رب سلم وسلم شركتنا. يا رب سلم وسلم ندوتنا. أسرة الإسلام من كل سوء جاء بالضراء. واجعل عدو المسلمين بحشرتهم. واجعل عدو المسلمين بحشرة وبزفرة. واجعل عدو المسلمين بحشرة وبزفرة وبئلة ووباء. ثم الصلاة على الحبيب محمد عدد النجوم وعدد قطرة الماء، عدد النجوم وعدد قطر الماء. إني أعجز أن أعد مناقبا للعالمين ما لها إحساء. فتقبلوا مني الخليل وشعنكم اسمي وعين الشعر والإنساء. Mare muslima ko korendama ke xasida kundu na tologoni kate o xaramoxo noxodun xullu kuwa. Silamaxun koren kamma, a ro daxanun cu ko humante, silamaxun daxanga karasuwa, a ro silamaxu ntuwanunga karasuwa. Aywa, yogo ngera ku digamu kundu ko, i remmen dangani. Lemmenga digamen gemei, a gemo. A ti haba dangani tunka ngana xanu migeri kilen toxode. A ti a dangani i ga tanna maxa farati hinunde. Bawri sugana nganonga, a gara digancire yogo ko suge ke xibarendi, kituru hon xibarendi. Sugananti kammoxo. A ti, إن قل مالي فلا خل يصاحبني، وإن زاد مالي فكل الناس خلاني، فكم عدو لأجل المال صاحبني، وكم صديق لفقد المال عاداني. A tannan tuwaxun toxodi lemme sugananda ko digamendi. Nanti n kituru ho ke kebe gimmaxa ke ngana ɲi a gana roxo. Tanna tu nanti xana gaben tano ngani ama gobo kungan kappalle maxunu. Wa nabure ke xa ga na ɲi xadi, n ke toro honu ku ga na ɲi xadi, a ga na jidi. Soron po gabe ɲaana no ŋa, i gi ɲaana du danŋa ni xanai. Na ɲaga xonnu meni mena no ŋa, an xonnu ɲaani ya i nta jomu mullanda. Xa dan kitoro honu ku baten ŋa i dan kapalle maxu. Wa menjaŋu meni me xana no ŋa, i ku ŋera menjaŋaxu an gere ho kita. Xa an ga na kitu duraxu biranbe i na ɲa dura xonne. I ku ɲa nti nan dangani keni battar lemme ɲa yi, a ra kini yaxarun ŋa, a ra kini yugun ŋa, a ra ro kundu, a ra bugu kundu. Na ɲi xa a ga ɲa maxa waxati kebe, masha Allah. A yille tini i haba dangani a ti meni tana xana no ŋa baba. A ti lemme, a ti nta na soro xoru ku ɲa du dangani kapallemmuwa. An ni sawara lemmaxu, na soro xorun cawara lemmaxu, hinundi hi ga na ɲa ŋa, an na sere xorun pakililla muru, kumenu gan xasa ŋa. Mawri i ran kani dunadi, i ro hinundi, i ra hinun xuba an kani. Leminaxu ke xadi lemunu ku ho gabe wano. I ga leminaxu ke waxatin ŋa. Xo ma xa mi ga leminaxun tu moxo be. Lemine ŋa na ri kiɲe waxati yo ga n bugu murun taxundi, an lon koma sorono yaxan banaxundi. Ken ŋa xatiri an ken na simana nanti semben nan bane ya di. A ken na simana nanti semben ni bane ya di. An ken be gani gide ke meyi, an ga ma moxon tu. A ti nan dangani nan toxoro ŋa ti gidaxu kay. Parce que ken ni hanke ŋa nuxunnen di. A ma hinun xuba. A ma hinun jarabi. Idan, an ga na tanna ken cawara lemmaxu, hanke ke ga ken noxonden ni moxo be, a ti na hinun koyi nan ŋa kundu ɲeyi. Na ɲaxa hinu yogonu wano ŋa ni, a ma kiɲe an ga tini an ga ɲaana ti moxo yogoyi, an ga ɲini heranu yogonu wano an ga na ken deberi an ga yaxe kitaniya. Idan an na xirsu ku sawara lemmaxu hinundi. Digamen ga na ko xirsun cu he, yo xalle minon cu xa hiti xa. A ti xadi an na maxa jo hobe an ga mulla an na deberi maxa jo na nta ŋa ken golle deberini. An na jatere gen debera kamma. An na hinne sere su ga ŋure. Kebe xa gan kamma ken ga ni tunka Rahmanu a na hinna ŋa. Lemman nan kilen toxo di an na maxa sere banan be su toɲo. Bawra an ga na sere toro nanti sewanda, ma hankawandi, ma ken ga hando soro xoro ɲana metu, ken ma ken meta na sunu senye. An ga na an ce kuma kun koy sere ŋa na kaman toro, an na tuma Allah xa gedi ho selle tindan xa kamma kebe gan xaro ho naxa. Bawda hadamaren ma an ga na ɲa wo ɲa an na naxani ɲa di. A ti bawri sugana ŋa kono xadi. Nanti an pakililla kebe, an ga na hakililla sire kebe wutu, an ga simme hinun kamma. Maxa kuti an pakilla ke di. An pakilla ke golli. Yo xa nta kabana, nanta an na soro ku sewara lemmaxu xadi an pakilla ke kamma. Bawri, hakilanto hilli. I ga na me hakili, i mara wasa hinundi. Hara ga na ɲi an ken ga ɲi an pakilla ke gere kebe me wutu. Ke bane xalle ke an ga ɲini hari ga ma ɲa teku teku ŋa, an ga ɲini intarni lato me, ke ŋa nde mana an ga gollini moxo be. A ti bawri hadamarenmu, hakilanto hilli, a ma saylan na ho dungare hilli. Dungare ke an na bane waran kane, an na bane waran palle. Ke a jonko inte nan ke ŋa xa hallanke ke, awa ken an ga n koyi ŋalla na ɲa ɲaxenta har hallanke ke. Xa lejuru be ga n koyi ke ma, ho be ga n koyi ke an ga ŋalla. Idan, soro surun mpi ɲalle maxu ŋa ni sawaralle maxu hinun na kunduɲe. A ti xadi sugana ŋa xono xadi nanti, ho ho, an ga na xanu nanta ŋa deberini maxa jo. Yo an na ɲa hinnana ŋa soron dangani. Tanda ken pinne manga jarabi ti hinnen xay. Bawri kittente di, a ga nta ti Allah kitte ɲa ga kitten cu kamma. Et puis encore xadi, maxa ɲa toɲoŋundana xay. Bawri an ga na ɲa toɲoŋundana ŋa. Kille an kitene toɲoŋunde ke di katta ŋa. A ti bawri, sugana tana xawa kono xadi. ولا تظلمن إذا كنت مقتدرا، إن الظلوم على حد من النخم. تنام عيناك والمظلوم منتبه، يدعو عليك وعين الله لم تنم. A ti, sugana ŋa kono nanti, gella ga na ɲi seganda ŋa ni, an xa na duroxoto, an na maxa sere toɲo tanda ken cegu ma xuwa, ke ɲa ti se moxo masuwa. Se moxo masu, hankan ŋa ken di, tuwaxu ŋa ken di, naburen ŋa ken di, sarantuwaxu ŋa ken di, a do kumme tananu. Segandaŋani maxa sere toɲa tan ceke. Na ɲi Alla wa toɲoŋunden deberini, xa an na toxonoŋani maxa ken deberi. A ti bawri an ga kebe toɲoŋono toɲoŋundi yemme ke. Toɲoŋundi yemme ke. Toɲoŋunde kebe an ga deberini, a na mantora ɲa kiɲena, a na mantora ɲa kiɲandini. Bawri an ke lawa xenxene, xa n geri toɲoŋunde ke ɲa sere be kebe kamma, a ra wa ɲini ke ma xenxe. A wa kammana tunka Rahmanu gangu, a gi tambon tuganandi. Bawra ken ken pe, a ke lantey. Donc a wa tunka Rahmanu gangunu, a ni tambon tugandi. Wa Alla xa ni tunka ɲeyi, a ke ɲaxo nta xenxene. A nta xenxene. A ta nan kilen toxo de ke ŋa. A ti lemme, an nan kilen toxo de di xadi maxa dolom mini, xonci, cimin cama. An nan kilen toxan dudi lemme maxa dolom mini. Dolo hoho ga ɲaana sababu wa a ga n bakka moxon di maxa ke mini. An ke ɲimen hadamaren timmante ɲa yi hore ɲaana ŋa, an ɲaxari ma ke da an ɲugu ma ke. Soxanduwa, meni bane na ŋa langa dolo minni. Nanti sunnu a nan kamma ba. Nanta na mullan na ɲaxaliya ba. Ma kendi me tana. A tan na doroxoto an na maxa daga dolo mini maxa kutan dudi. Du wasa tan duwa. A ti bawri dolo minnen payi. An ga howre su tu a su yi manken ni dolo minnen ɲi. Bawri dolon ŋa an kilun bagandini moxon di. A wa an kilun bagandini moxon di. An ta xenpene ke ŋa xadi, a na ŋa la moxonu wa yi, moxonu kubenu an ga nta xawa kundun ŋa. Yo mare muslima o korenda ma, ujina wurondo wuru bane masalan ŋa wa sikiyere. Ti tunkan pon nan caraxun ŋa. Kutuxe benu gana kita noxon do wayan pe muruno Alla maxa. Terinkandano kuxa i na fahamu nanti hutuxuye ɲani. Digan curu kubenu ga noxon di, ay gonu ra wa ɲaana sunuyen digamen ŋa, ay gonu ra wa ɲaana ɲaxaliyen digamun ŋa. Yo xa mana kebe geyi, o ra wa ɲaxalini, o ra wa sunono. Yo xa, amana no o no kilen toxo de, o ga golli ɲallen maxun deberini ti ke ŋa, hoho tana kamma heti, Alla duŋe muren dangani. A wure heti nanti xante tu. Seren ga kebe tu, an ga na yilla simmandini xadi. A na yilla an tallan cagondini. A ga na ɲa an ga mungu, a nan cimmandi. A ra wa ɲini yogono xawanu ŋa ni an ga nta kebe tu, an na ra tu. Tunkan ga na hinun fahame moxo sere ɲano dangani. A ga do terinke sire. O watta tana tunkan ga na xanu. A ga xiɲani Musa Amara Darame. Sehe xanne ke ga gilla xaranŋanti France banŋe.